Sa walang paligoy-ligoy po, ito ang table of specification sa criminologist licensure examination mga kadete. Dapat po ha, ang review po natin or ang review materials po na ginagamit po natin is basically align po sa table of specification. Ang sabi ko po sa Bigkwen online, yung Facebook account po natin ang TOS po na ginamit sa December 2022 tsaka yung sa April 2023 na board examination the same pa din po ang gagamitin in the future board examination so long as wala pa pong PRC resolution containing the TOS so long as wala pa ha pag wala pa po ang gagamitin yung former TOS po do not worry mga kadete pag meron na pong PRC resolution on the new TOS, automatically, i-discuss ko agad yan, ilagay ko sa Bicueno online, yung sa Facebook natin, pati na sa YouTube uh, platform natin, ilagay, i-announce ko, uh, i-announce ko agad, pag meron pong PRC resolution, containing that new TOS. But then again, reminder po, sa lahat ng magte take ng board examination, the same, the same pa po, ang TOS na gagamitin. So, kindly check your review materials, kindly check, Um lahat na printouts niyo uh, yung uh, discussion niyo sa review centers tingnan nyo po kung naka-align ba ito sa table of specification kasi pag hindi yan naka-align nako we are shooting on a wrong target and we do not want it to happen pag nag-shoot tayo ng wrong target pag pagdating ng board examination baka nagapak tayo kasi iba yung iba yung pinag-aralan natin iba yung lumabas yan po ang posibleng mangyari pag uh, hindi nakalain yung materials natin sa table of specification. Now, una mga kadete, without further ado, una, criminal uh, jurisprudence and procedure. Makikita nyo po ang contents. Can we check po? Can we take a look at the slide? Yan po ang uh, mga contents or mga topics na dapat nyo pong pag-aralan sa Introduction to Criminal Justice System. Ang, ang Introduction to CGS po, may limang questions po na lalabas dyan. Ha? Ang CGS po under yan sa CLJ, ang CLJ is 20%. First day po, morning yan po ang ititake nyo po uh, sa board examination. So ilang tanong? Lima. Dalawang tanong will be taken from Functions of the law enforcement agencies in arrest, detention, human rights, investigation, inquest, prosecution, trial, judgment, and appeal. Isang tanong will be taken from the process of filing criminal cases. Yung preliminary investigation, lalabas yan, sigurado yan. Isang tanong from the interplay and role of the components of the Philippine criminal justice system. Huwag niyong kalimutan, may limang pillars tayo. Law enforcement, prosecution, court, correction, at community. community. Kindly study it meticulously kung ano po ba ang uh, interplay, kung ano po ba ang uh, coordination between one pillar to the other pillar. Isang tanong from other modes of the criminal justice system including the legally recognized justice system for cultural minorities lalabas din po yan so five question ha sa CJS pangalawang subject sa CLJ itong human rights education limang tanong po ang lalabas the same with CJS limang tanong din po again reminder po in every major area 100 questions will be given now human rights education ha limang tanong Dalawang tanong will be on the Bill of Rights. That's Article 3 of the Philippine, of the Philippine Constitution. Article 3 po ha. Kindly study all the sections therein. Then, two questions from the statutory rights of the accused and victims, especially Republic Act 7438, yung rights of the accused under custodial investigation. Kindly check it out. Study nyo po yan. The rights of the arrested person and without a warrant yung mga warrantless arrest at yung warrantless search. Rights of the detained persons deprived of liberty and those placed under investigation. One question from the Universal Declaration of Human Rights, children, women, prisoners, state actors, and non-state actors. So kindly, take a look ha, sa mga sa review materials nyo kung pag naka-align po ba. Pangatlo na Uh, subject under CLJ, itong Criminal Law Book 1. Naku, marami po ang lalabas dito kasi 20 questions, 20 items ang lalabas. Tatlo will be coming from the fundamentals of the criminal law. Yung characteristics, yung generality, yung principle ng territoriality, yung French at saka yung English rule. Can we study about it? Enforceability at saka yung limitation. So tatlo yung characteristics natin, generality, territoriality, prospectivity, dapat ha? Dapat po na memorize na po natin 'yan at alam na po natin yung mga ex mga exceptions po under this characteristic. Pitong questions from the classes of felonies. Ah, yung classes of may mga types po tayo diyan. Kindly uh, include it in your review. Stages of commission, yung attempted, frustrated, uh, uh consummated. Please, dapat po na memorize din po 'yan. Who are liable? Who are not? Classification of the degree of particip participation in the crime. Yung uh, principal ka, accomplice ka, uh, or accessory yon po. Dalawa from the class Classification of penalties, duration, effects, and the extinguished of liability. Kindly memorize din po, uh, aristo minor to reclusion perpetua ha. Aristo minor, uh, one day to 30 days. Yung mga ganyan, memorize nyo po yan ha. Aristo minor to reclusion perpetua, Pati na po yung extinguishment of criminal liability. Yung justifying circumstance, exempting, ah, mitigating, alternating na. Napaka-basic po. Pero, basic but very important kasi may lalabas na questions dyan. Walo or eight from the circumstances affecting criminality. The same po. The same po sa former na topic. Almost the same. So, yung aggravating, yung justifying, yung exempting, lahat-lahat po memorize uh, po uh, memorize nyo po 'yan kasi marami po ang tanong na lalabas diyan, ha? Memorize nyo ha mga kadeti, pati na yung mga exceptions, please. Memorize po ha. Then yung isang subject na may pinakamaraming tanong sa lahat ng subject sa criminal law and jurisprudence. Ito, may pinakamaraming tanong po 35 questions. Imagine na, out of 135 dyan, ay nanggaling sa criminal law book 2. Ah? So meaning, recalibrate your focus mga kadete. Pag nagbigay kayo ng isang oras in reviewing criminal, criminal law book 1, lagyan na magbigay kayo ng uh, dalawang oras in reviewing criminal law book 2. Kasi sa criminal, book criminal law book 1, 20 questions. 20 questions lang yan. Pero mas marami ang sa criminal law book. To. What I mean is, you give more time on a subject which has more questions. Kuha niyo po. You give more time on the subject which has, which contain more questions. So, mas maraming oras dapat sa criminal law book to. 35 questions. 12 from the element and principle of the crimes against ah, national security, fundamental law of the state, crimes against public order, and crimes against personal liberty and security. 12 po. 17, from the elements and principles of the crimes against persons, property, chastity, civil status, honor, and quasi-offenses. These are titles of the of the revised penal code. Title po ito sa criminal law book to. So, kindly check ha. Check nyo po. Six from the following special penal laws, but not limited to yung Republic Act 10591. That is the law on firearms, human trafficking, anti-carnapping, anti-terrorism, anti-cybercrime, anti-hazing, anti-hazing, anti-fencing, yung PD-1612, money laundering, torture, and others. Okay? So, kindly include it ha, in your in your review. Then, second to the last subject, may 17 questions na lalabas dyan. Itong evidence. Okay? Evidence po. Ang evidence, eight of the questions will be taken from classes, types, kinds of evidence, the rules of admissibility, admissibility burden of proof, presumptions. Di ba? Marami po tayong evidence. Documentary, testimonial. Napakarami pong types of or classes of evidence. Memorize nyo po yan. Eight from the procedure and the presentation of evidence. Weight and sufficiency of evidence and one from the DNA evidence rule, electronic evidence, and child witness. Okay. Next, ang pinakalast mo na subject sa CLJ, itong criminal procedure and court testimony. Eight questions po ang lalabas jan. Eight from the principles of jurisdiction, classes of types kinds of courts ba? Diba? yung Batas Pamansa bilang 129 andyan po yung re, uh, reorganization of the courts starting from regular courts quasi-judicial agencies special courts uh, can we take a look po sa review materials and prosecution of offenses uh, same with CJS preliminary investigation can take a look at the stages stages ng ano po ang pinakauna na step step sa preliminary investigation, sa trial and judgment. Take a look at it. Eight from the procedure in arrest. Yung body-worn camera, kay include it. Ha? Although it is not specified in here, pero kay include it. Baka lalabas yan. Bail, rights of the accused. Bumalik po ang rights of the accused. Motion to quash. Ano ba yung quash? To nullify. To nullify a certain... Probably, yung complaint or yung warrant. Search and seizure and provisional remedies. Two, from the rights of witnesses, qualifications and competence of witnesses, legal obligations and responsibilities, legal abilities of witnesses. So, yun po ang mga tanong. Yun po ang content sa basically. I'm not, I'm not talking about, uh, may mga other topics po to augment the, knowledge of the student in a particular subject. Pero ito po ang essential contents ng isang subject na dapat po madiscuss in a, in a in every class or in every in every review session. Kasi po ito talaga ang lalabas sa board examination. Next, CDI naman tayo 20% din po same with the CLJ. Again, another 100 questions. Sa Fundamentals of Criminal Investigation and Intelligence, sampo na tanong ang lalabas. Tatlo sa, tatlo sa 3 out of 10 would be taken from the principles of criminal investigation. Yung tools of investigation, ang tools refers to I's. 3I, information, interrogation, saka yung instrumentation, lalabas yan. Attitude of crime or criminal investigator, kinds, and techniques of investigation, intent, and motive. Four of the questions from the different modes, methods, types, and techniques of gathering, collection, preservation, and processing of information such as intelligence surveillance. Ha, lumabas yan. In the previous CLE, informants lumabas din. Cyber investigation. Three from the principles, procedures, legal requirements, Methods and techniques of the following but not limited to babalik uli ang arrest yung raid the same with the arrest itong search pabalik-balik na po yan sa criminal law and jurisprudence may jurisprudence may arrest may search ito the same check and choke points crimes in processing confession and admission ang pinakaiba sa dalawa tapos yung requisites in confession and admission Pangalawang subject ha, pangalawang subject in C uh, in CDI. Specialized Crime Investigation with Legal Medicine. Dalawa po yan ha, Specialized Crime Investigation 1 at saka to ito with Legal Medicine. 15 questions. five will be taken from the crimes in search for each crime falling under crimes against persons. Nakalagay dito ha, against persons. Isa yan po ang title, yung murder, infanticide, homicide, rape. 6 questions from the types and classifications of of open and closed wounds changes in the body of the dead person yung paul uh, ayong rigor mortis yon lumabas actually yan in the, in april uh, board examination other related and relevant forms of injury Four, from the evidence, testimony, and documents required to prepare and process in the filing of cases for each specific crime falling under the revised penal code and relevant special, special penal laws. Next, specialized crime investigation. Two, with interview and interrogation. Sampung tanong po ang lalabas. Three, from the crimes in search for each crime falling under the crime against property. Ha? Ang yung, yung sawan. Crimes against persons. Ito, crimes against property. relevant special penal laws. Then, four, from the evidence, testimony and documents required to prepare and process of the filing of these cases. Three, about the interview, interrogation, symptoms of guilt, skills of the interviewer and interrogator, confession, admission, deposition. Yung mga role of Matt and Jeff, lumabas yan. sa April board examination, ano ba yung Matt and Jeff? Meaning, dalawang police officers. Yung isa, yung bad officer. Yung isa, yung isa good or kind officer. Role of, role of Matt and Jeff. Bluff on a split pair. Exenuation. Kindness. Sympathetic appeal. Yung mga ganyan. Kindly study it, ha? Mga kadete. Next. Another subject is traffic management. Sampung tanong po ang lalabas dalawa from the legal provisions of the following reg registration and renewal of the motor vehicles. So kindly review basically yung Republic Act 4136 yung Land Transportation Code of the Philippines. Tatlong questions from the pillars of traffic, 'di ba? May may pillars tayo ng traffic, traffic ecology, traffic economy, ah traffic education, traffic engineering. Kindly memorize it. Legal provisions on early warning devices. Far from the processes of traffic accident investigation, hit and run, collision and non-collision type of accident, chain of events in an in an accident, etc. Next, fire protection and arson investigation. Ah, sa fire protection, 15 items po ang lalabas Jan. Three from the concepts of combustion, yung fire triangle theory, yung fire tetrahedron, nako napaka-basic po. Tatlo from the classification, causes, prevention, control and extinguishment of fire. Dapat alam po natin ang pinagkaiba sa class A, class B, class C, class D, tsaka yung class K. Alam din po ang pagkakaiba sa natural fire, accidental, tsaka yung intentional fire. Marami po yung types ha. Dalawa from the organization of the BFP. Tatlo from the revised fire code of the Philippines and apat po from the techniques and procedures in fire and arson investigation and of course arson evidence and filing of charges in the court next is itong vice and drug education and control sampung tanong po ang lalabas jan okay sa vice and drug education sampung ang lalabas dito Dalawa from vices such as smoking, drinking, alcoholic liquor, gambling, prostitution. Apat from the procedures or legal provisions of drug operations in the PNP, PDI, and BN Customs. Last time, lumabas ang uh, ano po ba? Sino po ba ang chairman ng uh, ng uh, board of uh, uh, a dangerous drugs board? Ang chairman po ano po ang ranko niya? Lobas po yan sa April board examination. Four from the salient provisions of the Dangerous Drug Law. kindly include in your review ha. Pinaka basic na batas po dyan is yung Republic Act 9165. Pero may mga relevant and related uh, laws po para dyan. Next, Technical English 1 Legal Form 10 din po ang lalabas. Nako, napaka yung uh, review materials po dito. Tinitingnan ko po in some other review centers. Kulang ko lang po ha? ha. kindly check ha. Yung mga review centers diyan, kindly uh, recheck your review materials. Kindly align po kasi ah uh, we have to help the students ha. We have to help the students. Mas okay po pag pulido, quality yung uh, instruction natin pati na yung review material. So, ang um, some of the materials, sorry ha, uh, sorry to say this, pero some of the materials in various review centers, ang inilagay po yung mga forms, yung mga template, Okay din pag may template pero kindly discuss po kung ano ang template na yan Pito po from the following legal forms Affidavit of arresting officer Complaint affidavit Affidavit of witness Application for search and search warrant Tatlo from the parts of the affidavit Legal responsibilities, obligations and liabilities of making and executing affidavits So no, technical English to itong investigative report writing, sampung po ang lalabas dyan. Pito from uh, the reports used by the PNP, BJMP, and other bureaus. Tatlo will be from the parts, characteristics, roles in grammar and composition. Ah, uh, grammar and composition, yung uh, uh, subject and S uh, yung subject and s agreement, subject. Subject and verb. Subject and verb agreement. Subject verb agreement rather. Radio codes, kasali po. Phonetics and making reports. Ito, lalabas din po yan. Sunod, introduction to cybercrime and environmental laws. Sampo po ang lalabas dito. Lima, from cybercrime offenses. Ang review material ko po na ginawa nito napaka-align po, especially in introduction to cybercrime and environmental laws. Limahan na cybercrime offenses yung crimes against sa uh, ayong yung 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 crime against the criminal act against confidentiality integrity of the document yun po cyber intelligence cyber investigation yung mga cyber warrants marami po tayong cyber warrants please include it digital evidence five from the solid waste management law toxic substance law clean air act and clean water act and other pertinent uh, environmental laws yun po sa CDI. On the other hand, ito naman sa LEIA. LEA, Law Enforcement Administration. I apologize ha kung minamadali ko po para at least ma-save po natin ang time. LEA po, 15% lang. In the previous board exam, yung sa old curriculum, I think this is 20%. Ang ginawa ng PRC, iniba, naging 15% na lang ngayon. Ang interagency approach na law enforcement, 20 items ang lalabas. Pito will be from the Principles of Organization, Management and Administration. Anim from the Organization of Law Enforcement and Public Safety Agencies, nasa EO 292. Ang Executive Order 292, dyan po nakalagay yung yung Air Forces of the Philippines, yung uh, Philippine National Police, noon uh, is Philippine Constabulary, ngayon is PNP, and other important uh, law enforcement agencies. Seven questions from the powers, functions, and organizational structures of various law enforcement and public safety agencies. Like, say, for example, Coast Guard, NBI, even uh DNR. DNR is also part of it. Next, comparative models in policing. Ah, uh, twenty questions again. Four from the theories of comparative policing. Anim from the models of policing. Six, from Multicultural Policing. Four, from the Philippine Policing Extradition Treaty and the International Agreement on Law Enforcement Cooperation. Yung Interpol, yung uh, International Organization of Chief of Police, yung Europol. Yan po, dapat na-memorize yan. Next, another 20 questions will be taken from Industrial Security Concepts. Lima, from the Theories, Concepts and Philosophies of Security and Safety. Pito, from the related laws and security yung bagong batas po natin ha yung yung loma is 5487 the industrial security agency law pero uh, may amendment po ikukonti lang naman pero some of the uh, most of the provisions of the uh, industrial security uh, agency law is still still at is still uh, in effect eight from the basic industrial security concepts of security survey The other mga kadet, itong law enforcement operations and planning with crime mapping. Again, 20 questions din po. 5 from the principles of planning, lumabas yan sa, sa previous board examination, itong synoptic planning. Isa po yung type of plans. Then 5 from the constitutional and statutory rights of persons affected by law enforcement operations. Connected din po ito sa human rights education, di ba? Yung rights of the accused. 5 from the police operations BFP and other uh, law enforcement agencies 5 from crime mapping On the other hand sa character formation one leadership decision making etc Anim po from the theories characteristics Anim din po from the principles theories and functions of police administration and police management dapat alam po natin ang pagkakaiba sa police management and police administration. Tatlo, from the problem solving and decision making factors. On the other hand, sa character formation to, yung nationalism and patriotism, lima lang po ang lalabas. Isa sa nationalism and patriotism, isa from Filipino character values, yung lingas kugon, yung crab mentality, yung mga ganyan. Five from the values of Filipino heritage, One from the relevant provisions of 1987 Philippine Constitution like preamble, Article 1 and 2. One from the provisions of 8491, yung Flag and Heraldic Code of the Philippines. Lalabas po yan ha, sa board examination. Next, sa forensic science naman tayo na area. 15% po ito sa personal identification, 18 ang lalabas na questions. Two from the Principles of Personal Identification. Apat po sa application ng dactyloscopy. Apat from the techniques, detection, collection, etc. Apat from various forensic tools. Yung tools na ginagamit po ha sa processing of latent prints. Yung ACE-V method, lumabas po yan. Ah, yung ACE-V. Dapat ang review materials nyo may ACE-V method ha apart from the examination, identification, and presentation of evidence in court proceedings. Next, forensic photography, 17 questions po ang lalabas. Two, from the scientific and technical principles of forensic photography. Apat, from the types of photography. Dalawa, about the analog and digital photography. Lima, about the photographic exhibits. Apat po, from the legal aspects of photographic evidence. So ano ba itong legal aspects? Ah, 'di ba yung uh, digital uh, digital photograph ngayon is tinatanggap na po sa korte. Ano po ba ang mga requirements diyan? Pag uh, film po ano po ang requirements para ma-accept po siya or admissible in the court. Forensic chemistry and toxicology 12. 12 questions. Tatlo from the principles of forensic chemistry and toxicology, dalawa from the accepted protocols for handling chemical and biological evidence. Tatlo, about the standardized test and appropriate laboratory equipment. Yung mga, yung mga test, ha, for example, like blood, ah precipitin test, lumabas po sa board examination, yung mga ganyan. Dalawa, from the scientific procedures in the recognition, collection, and preservation of drugs, poison, etc. And dalawa po about the case report and factual reports in support of a court trial. Now, question documents again 17 questions ang ang lalabas dito. Dalawa from the scientific principles of QD, tatlo po ang protocol in the selection and examination of standard and question document, apat po from the techniques in restoring and deciphering erasures, obliterations in handwriting, signature, so on and so forth. Apat from the different equipment in QD yung shadow graph. Ha? Apat about the document examination reports and forensic findings. Next, sa polygraph naman or polygraphy, lie detection techniques, 17 questions again. Tatlo from the scientific principles and theory of psychophysiological applicable applicability to lie detection and truth verification. Tatlo from the procedures and techniques in lie detection. Apat from the indication of truth and deception using the polygraph. Three about the polygraphic questions. Yung relevant, irrelevant, yung Siba, yung control questions, napaka-basic po sa tatlo na questions na yan. Actually, may marami pa dyan ha, yung, uh, uh, yung knowledge questions, yung sky questions, yung DY80 questions. Memorize po natin yan. Ah, mas okay po, we will not be acquainting ourselves. Not just acquainting. Kasi pag acquainting lang, ah, Akwente lang yan. Binabasa mo after after you read the you read the material. Wala, kinalimutan mo na. Akwintans lang eh. Dapat po memorize natin ha. Memorize. Apart from the examination interpretation of polygraphic evidence and findings. Yung mga yung mga markings po sa polygraph, a polygram rather or the polygraph paper, may lumabas din po yan sa sa board examination. Like for example, outside noise. That means you put OSN. Okay? Next, Forensic ballistics the last subject in forensic science 19 Ito po ang subject na may pinakamaraming tanong sa forensic science na area 2 from the scientific foundation and principle of firearms dalawa from the types of firearms apat po sa types of ammunitions ah, lumabas yan sa board examination types of ammunition Lima, about the class and individual characteristics of firearms Apat po, from the laboratory equipment, dalawa, nature and characteristics of low and high explosives. Kaya nga, sa forensic science, sa Bicuino review material po natin, nilagyan ko po ng uh, mga pictures. Kasi itong, mga, ito, itong gumawa ng board examination, nako, ang ginawa nila, nilagyan ng pictures and the student is mandated to identify what is in the picture. Kaya nga yung tripod, lumabas, pati na yung... Uh, types of cartridge according to the rim. Yung center ay yung yung uh, rebated type, yung semi-rim type, yung rimless. Picture lang ang inilagay. Ha? Ah? So may possibility na next time picture din po ang inilagay ng mga uh, ng mga questions and you will be identifying it. Sa correctional administration na 10%, 40 will be non-institutional questions. 13, about the probation na kaya po sa review material uh, sa review discussion po natin panay ko pong sabi most of the questions will be taken from probation yung PD 968 11 about the parole system 10 about the other forms of clemency pardon commutation of sentence reprieve good conduct time allowance so on and so forth 9 about the relevant provisions of the law on PDLs Imprisonment, allowance for good conduct, extension of criminal liability, which is also discussed in the other subject. The other one is institutional, 40 questions again. Eight from the theories of penology and others. Eleven from the functions of BJMP provincial jail, BIOCOR. Eleven, uh, eleven from admission process. And ten from the principles of management in the BJMP, BIOCOR provincial jail, so on and so forth. And the other one, the last is yung therapeutic modalities. Actually, yung therapeutic modalities yan, reiteration lang po yan ah, ng uh, topic sa institutional and non-institutional. Okay? So, six from the rehabilitation and reformation programs of the BJMP, provincial jail, biocor, so on and so forth. Five, about the reintegration. Eight, about the rehabilitation programs of the PDL. So, a total of 100. Then, yung uh, pinakalast po, itong criminology, 20%. Ang old name po nito is criminal sociology. Pero in the new TOS, ang tawag po nito sa area na ito is criminology. Sa intro to crim, 15, 15 questions. 5 from the basic theories of classical and positivist. Dapat alam nyo na po ang pinagkaiba sa classical, neoclassical, and positivist school three from the fundamental concepts of law, crime, criminology, and CJS. Three from the typologies of crimes, delinquents, and criminal offenders. Yung recidivist, quasi-recidivist, types of crimes according to the mode. Like for example, formal crimes, material crimes, episodic crimes, extinctive crimes. Yung mga ganyan, white collar, blue collar. Memorize po natin ha. Kasi ang krimen po, na-classify po yan according to categories dalawa from the concepts of punishment dalawa from the philippine criminology profession and career path versus criminologist in other countries so kindly review po yung uh, batas natin republic act 11131 okay so next theories theories of crime causation. 15 questions will be taken dalawa from the fundamentals of crime causation dalawa from the biological and psychological theories Sample ng biological yung atavism. Yung uh sum na ayung uh, uh somatotyping. Lima from the sociological and economic theories, four from the biopsychosocial theories and dalawa po from the theories on female offenders. Next, human behavior and victimology. Kinsi din po ang lalabas two from the concepts of human development, lima from the typology of human behavior criminal and personality disorder, apat po from legal consequence of behavioral issues, apat from the nature and concepts of victimology. Sampo din po ang lalabas sa professional conduct and ethical standards. Makikita nyo po sa screen yan. Dalawa from the philosophy of ethics and etc. Tatlo from the PRC Oath and the Philippine Registered Criminologist Code of Professional Conduct and Ethical Standards. Nilagyan ko po sa review material natin sabi ko you no know, itong mga contents na ito. Tatlo from the oath of office, one from the law enforcement code of professional conduct and ethical standards and one from human and public relation. Ang third to the last itong juvenile delinquency 15 questions po. Tatlo from the nature and event and extent rather and theories of juvenile delinquency. Actually, a theories of juvenile delinquency nasa theories of crime causation din po yan. Tatlo from the parental rights, responsibility, and etc. Dalawa from the rights, welfare, and protection of children. Isa from the juvenile delinquency and prevention programs. Isa from the models of juvenile justice system, yung uh, GGS natin. Lumabas, sino yung chairperson? Dalawa from the provisions of Republic Act 9344. Okay, yung 9344 at saka yung PD 603. Ito po ang dalawang batas na sikat po sa subject na ito. Tatlo from the factors and causes of juvenile delinquency. Next is dispute resolution, bago po ito na subject. Sampung tanong ang lalabas. 9285 po ang batas dito. Review 9285. Dalawa from the principles of negotiation, arbitration. Kindly differentiate yung pinagkaiba sa arbitration, mediation, conciliation. A uh, mid-arb or mediation arbitration, early evaluation, mini trial, huh? Try to differentiate the, this uh, uh, dispute resolution, mode of dispute resolutions in the Philippines. Tatlo from the restorative justice and retributive, one from the principles of police critical incident management, one from again to eight five. Two from critical incident management and po, from various types of crisis, disaster management and assessment. Ang pinakalas po, yung criminological research One and two, tw 20 questions yan. Lima from different types, classifications of research. Anem po, from the roles adapted EPA format na nasa 7th uh, edition na po tayo pag nasa 6th pa po ang review material nyo ah, scratch out nyo na yan yung pinaka-updated po, if I think is seventh po. Yung pinaka-updated po, da ang, ang, ang gagamitin natin. Anim ha? Actually, yung sa EPA format, nagkikumpiyan sa yung mga estudyante. Kasi akala nila, yung APA format is para pang minor subject yan sa English. No. Yung APA format actually has the highest number of questions sa criminological research. Ha? Anim po yan. Dalawa from those and those of the ethical issues. Ano ba itong ethical issues? Yung hindi pag-publish, for example, ng mga pictures ng mga respondents. Yung confidentiality ng information. Dalawa from the rules in developing a problem, data collection and technique. And lima po from the research design, research framework, statement of the problem and hypothesis, or basically parts of the research. So, to make the explanation very short, kanete, check your review materials check the review center you are enrolling in. Pag ang review center nyo, hindi nakalain sa TOS, nako, lumabas na kayo dyan. Ha? Mag-drop out na kayo. Pero pag nakalain dyan, you stick to that review center kasi pulido po ang, ang pag-review nyo. Now, mga kadete po, first year, including students, first year up to fourth year, please be guided with the table of specification because wala pa po tayong bago. Now, um, for you to be guided, Just give me a personal chat po. Ibigay ko po sa inyo yung PDF file po ng table of contents para at least pag nagre-review kayo or pag nagle-lecture yung professor niyo sa eskwelahan. At least you can try you can gauge. Ginigage mo, naka ka kung saan na po. Parang checklist po kasi ito. Parang checklist. Parang checklist po na uh, binigyan mong ng mark pag na-discuss na binigyan mo ng X, nilagyan mo ng X pag hindi pa na-discuss. Okay? Dapat po, nakalay na. So, yan po. I hope I give you the necessary information sa preparation nyo sa board examination. Again, sa mag-take ng board examination, congratulations in advance. Congratulations po. Pag papitiks-pitiks ka lang, pabunjing-bunjing ka lang, nako, mag-expect ka, nalaga pa ka. Pero pag, pag nagre-review ka, nagbigay ka ng oras, I tell you, the process is bitter, but the fruit will be sweet. After po sa examination. God bless everyone. Ingat po lahat.